Къуыдаргомы дыууӕ скъолайӕн тагъд рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Ирыстоны дыууӕ зындгонд гоймаджы Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразы нӕмттӕ. Джусойты дыууӕ ӕфсымӕры ном дардыл хъуыстгонд у. Уыдон сӕхӕдӕг дӕр сты Къуыдаргомы хӕрдысӕры хъӕуӕй рацӕугӕ. Горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъола у Дзауы районы иуыл стырдӕр скъолатӕй сӕ иу. Ам ахуыр кӕны 150 сывӕллоны. Скъола кӕд бирӕ азты уӕвынад кӕны, уӕддӕр ныры онг никӕй номыл рахуынд ӕрцыд, кӕд ацы фарсты фӕдыл дзырд цыд, уӕддӕр. Ныр скъола хӕсдзӕн ссӕдзӕм ӕнусы иуыл курдиатджындӕр поэттӕй сӕ иу Хаджеты Таймуразы ном. Таймураз мӕнӕ мӕ рӕстӕджы ахуыр кодтам. Ӕз ма дзы иу фӕсхистӕр дӕн, 45 азы гуырд у. Ӕз ӕй хорз зонын, афтӕ хъуыды кӕнын ала алеудисы скъола, уымӕ димӕ ошеда роше набиатты ахуыр кодта, фӕнстӕ-иу дӕр. Термен уогъд исфӕлолӕсти дзӕбӕхдӕр кӕнистӕн. Хайнумӕ ниартӕ история кабинети исӕвсирон, сывӕллӕттӕ дӕр ӕвсидоны сӕвсирон. Афтӕ куыд райгуырди, кӕм райгуырди, куыд уыди, сывӕд ӕртӕ ног хъӕухоны замтарыд кӕй хонын ӕви. Кировы астӕуккаг скъола та хӕсдзӕн ацы скъолайы рауагъдон, академик, филологон зонӕдты кандидат, поэт, публицист, тӕлмацгӕнӕг Джусойты Нафийы ном. Ацы хъуыддаджы тыххӕй ӕппӕт хъӕуӕг документтӕ ӕмӕ суагъӕтӕ ныридӕгӕн дӕр сты цӕттӕ. Фӕгӕт ма фидари нӕм арӕхсыди, тынг нын лӕггад кодта фидар. Адӕймаг куы бӕзза, уӕд ӕй агурын, агурын, махуыр кӕнут ахуыр. Ирын фадат уын ис, ирын махуыр кӕнут. Ацы дыууӕ зындгонд гоймаджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл скъолайы къухдариуӕгад ныридӕгӕн дӕр цӕттӕ кӕны сӕрмагонд къулын газет. Афтӕ ма ахуырадон уагдоны уагъд цӕудзысты аивадон изӕртӕ ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр зоной, сӕ комӕй цы кадджын адӕймӕгтӕ рацыд, уыдон фӕдыл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.